bonjour zot tout, koman i lé ? Avèk gran plézir ke mi retrouv azot, bin, kom a shak foi, pou propoz azot dé ti rosèt tradisionèl rényonèz. É la, mi va propoz azot dé zandouy o lanti. Ba, sa, sé in afèr lé trè, trè fasil a fèr. É biensir, dan la kuizine tradisionèl nout péi, bon, lété a lonèr, é lé ankor a lonèr, in, de se tip de pla-la. Lé zandouy, i fo fèr trè atansion parske nou néna plizièr tip zandouy, in. Sé dé zandouy ke lé fabriké indistrièlman, épi nou néna osi lé fabriké de fason tradisionèl. Malérèzman, lé zandouy, la plipar di tan, lé in pé gra. Donk, ke se soi bien dan la tradision ou de fason indistrièl, lé asé rar de voir dé zandouy mèg. Épi sé in pla ke lé asé konsistan, piske dan tan lontan, demoun té manz sa pou donn azot la fors pou pouvoir travay dir kanmèm. Lé zandouy, nou va fé bouyi ali anviron in kinzèn de minit, tout i dépan, in. I dépan défoi osi si lé zandouy lé pa dir andan. Défoi, néna dé zandouy, i kui vit, épi néna dé zandouy lé osi salé, in. Le but de fèr bouyir, sé atandrir in pé. Sé osi fèr an sort, ba, ke li pèrd in pé de sèl, in, parske sé dé produi ki lé asé, lé salé pou la konsèrvasion, in. Donk, voilà. Nou la fé bouyi lé zandouy, zot la vi la, o tou débi. Sak moin, moin la fé, moin la koup ali an rondèl, la, si mon biyo la, bien kom k'i fo. É mi va komansé a mèt in marmit a shofé avèk de luil, in, é mi va azouté lé zandouy andan. Lé zandouy, in pé luil, i fo mèt in ti pé kanmèm, parske sa, kan sa fé avèk le grin, si lé tro sèk, zoignon i bril, bril in pé, i kol, kol dan marmit, lé pa tro gayar, in. Donk, épi se tip de pla-la, i manz pa tou lé zour osi, é sa, i manz in foi de tanzantan, parske si ou manz toultan, bin, ou riskab de prann kèlk kilo, mi diré. Voilà, donk, lé zandouy, ma la koupé kom zot la vi, lé pa tro gra, pa tro mèg, in, donk, zis sak i fo. É la, mi va tourn ali bien kom, bien, bien mèm. É lé pa oblizé de fé frit ali kroustiyan, in, lé zandouy, in. Va dir amoin in pé kom rougay sosis, in pé, i di amoin, bon, pétèt, bin, i fo fé frit le sosis roz, roz, roz. Lé pa oblizé, in, dan se pla-la. Sak i fo fèr, sé fèr revenir in ti pé avèk lé zoignon, rann lé zoignon in pé translisid, kom zot i voi. Moin la pa mèt de sèl dan mon krazaz de zépis, parske moin lavé poiv, lay, tou kour, in. Le sèl, moin, nou razout in ti pé o fur é a mezir, si zamé i mank, in, an fin de kuison. Mé an règ zénéral, lé zandouy, bon, lé asé salé. Donk, fé atansion avèk le sèl, in, donk voilà. Lay, sak nou va fèr, nou va azouté lay avèk le poiv ékrazé. A se moman-la, mi va fèr bien revenir le lay la, parske le lay, fo pa li na le gou lay dan kari, parske si li na le gou lay dan kari, an règ zénéral, li plé pa a tout le monn. Bon, i fo ke li lé asé kui. É lé lanti, moin la, ma pa mont azot koman i fé kui lanti. Zot i koné koman i fé kui lanti. Lanti, i sifi de mèt ali a bouyir dan in gran kantité dolo. É le lanti, sé in afèr ki ran bokou. Alor, kan zot i fé lanti, fé atansion a mèt, si zot i mèt in ta, zot va voir, zot va retrouv azot avèk in ta kon lanti. Épi lé lanti, li lé trè, trè bon pou la santé, in. Sé in produi ousa na le fèr dedan, na bokou de oligo-éléman, na bokou de zafèr, lé bon pou la santé. É kom i di souvan, bann madam lontan, otrefoi, dan tan lontan, té manz bonpé lanti, pou kosa ? Pou gingn de lé pou le bann ti marmay, sé in afèr ke na bokou de fèr, kom moin lavé di azot. In ti pé de kurkuma, pa bokou, in, donk, dan se rosèt-la, zis pou donn in ti pé la koulèr. Dan le lanti, moin, mi mèt le kurkuma, ke se soi an kari ou sinonsa normal. Néna i mèt pa, in, dan lé o ou dan sèrtin rézion, bin, i mèt pa ditou du kurkuma dan le kari. Défoi, lé in pé blèm osi, in. Apré, tout i dépan, in, la manièr ke la été, ke zot la apri a fèr. Na dé jan, na in kiltir diféran ke dot kiltir. Épi, dan lé o é dan lé ba, i kuizine prèsk pa parèy, in. Pétèt zordi, tout le monn i kuizine parèy par rapor o pla sirzelé ke zot i ashèt dedan le komèrs. An tou lé ka, bon, bin, la kuizine tradisionèl, pa tout le monn i fé parèy, in. Shakinn néna son téknik, son manièr de fèr, tousala. Voilà, lé lanti, mi razout ali andan la. Lé lanti, fo lé sho, in, parske alé pa pran, zot i pé fé avèk dé lanti an boit, in, si zot la poin le tan de fèr kuir. Moin, moin la pri le tan de fèr kuir ali, moin. Donk, bin, sinon, ou pé pran lé lanti an boit, in gro boit de lanti. I fo fé atansion osi dan lé lanti an boit, ke la poin dot, na de sik dedan, ou sinonsa dot produi shimik ke banna i mèt dedan. Épi le lanti an boit, lé pa parèy, in. Donk, le lanti an boit, sé dé lanti ke banna i razout de lo dedan, lé pa kui, in. É tandis ke la, moin, mi fé kui le lanti. Voilà pou la rosèt, in, sé in rosèt trè, trè sinp, in, lé asé konsistan. Nou pé manzé kom kondiman avèk sa, in bon sos piman, kom mi di souvan. Banna va dir amoin, té, bin oui, i èm la sos piman, ouais. Oui, mé mi èm bien la sos piman, sinonsa, in ti salad konkonm, i pas trè, trè, trè bien avèk sa. Ou sinonsa, in ti rougay mang. La, sé la sézon mang, nou lé o moi de novanm, la. Donk, la sézon mang, i pèt an flèr isi La Rényon. I pé pèrmèt azot de fèr in ti rougay mang, bien pimanté kom k'i fo. Ti rougay mang sovaz, komsa, mèt lo a la boush, lé pa mové ditou. Voilà, une recette très, très simple à faire. I fo bien lésé ali rédui. Zot i voi lé lantiy, lé asé krémé, la. Lé gayar mèm pou manzé. Avèk du ri, tout kour. Si zot i vé manzé èk de pin, manzé èk de pin, mi défann pa zot, in. Voilà. An tou lé ka, mi remèrsi azot d'avoir suiv se resèt-la. Oubli pa d'abone azot. Si zot i èm, mèt in ti j'aime dési, fé touzour anou plézir. I donn anou kouraz pou avansé, pou kontinié dan lafèr. Alé, ni artrouv, tienbo, larg pa.